بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، طلابنا الكرام، فبنا نبدأ دراستنا في هذه الفرصة في قراءة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف حالكم جميعا؟ أتمنى أن تكونوا بخير. بخير وعافية وطيبة إن شاء الله. نعم، وأنت إذ الحمد لله الحمد لله، أنا أيضا بخير إن شاء الله، طائرين إن شاء الله بدعائكم طلابنا الكرام. آه ما شاء الله، الذي أعطانا 20 لقاء لإتمام هذا البرنامج، لأننا في هذا اليوم نتعلم لمرة آخرة، أي للقاء العشرين. ولذلك نعم، يجب علينا أن نشكر الله تعالى الذي أعطانا هذه نعمة دراسة، نعمة تعلم اللغة العربية. بسم الله الرحمن الرحيم. طلاب العربية، ماذا سنتعلم في هذه الفرصة؟ في هذه الفرصة لدينا الكثير من المواد، ولذلك أنا لا أريد أن أطول كلامي، إنما أريد أن أقصر كلامي، يعني في شرح هذه المادة واحدا فواحدا. نبدأ من هذه الصفحة. أي صفحة؟ يعني صفحة 30. افتحوا كتابكم في صفحة 30. بسم الله الرحمن الرحيم. Apa yang bakal kamu lakukan? Apa yang akan kamu lakukan? Mada sataf'alu idza ra'ait? Apa yang akan kamu lakukan ketika kamu melihat? Mada sataf'alu idza ra'ait walidaik? Teman-teman ulangi di situ ya. Nggak dinyalakan nggak apa-apa. Mada sataf'alu idza ra'ait walidaik? Mada sataf'alu idza ra'ait tasadum? ماذا ستفعل إذا رأيت رئيس الجمهورية؟ ماذا ستفعل إذا رأيت المناظر الجميلة؟ ماذا ستفعل إذا رأيت السيارة الفاخرة؟ ماذا ستفعل إذا رأيت البيت الفاخر؟ ماذا ستفعل إذا رأيت المختلس أو السارق؟ ماذا ستفعل إذا رأيت مسلما لا يصلي؟ ماذا ستفعل إذا رأيت الكافر دخل إلى المسجد؟ ماذا ستفعل إذا رأيت الممثل المحبوب؟ نعم. ماذا ستفعل إذا رأيت والديك؟ طبعا حينما رأيتم والديك، ماذا ستفعلون يا طلاب؟ ماذا ستفعلون إذا رأيتم والديك؟ Walidaik ini artinya kedua orang tua. Apa yang akan kamu lakukan? Mada sataf'al? لا أفعل شيئا يا أستاذ، لأنني رأيت والدي كل يوم. سأكرمهما. أنت ستكرمهما، Ya, ستعطي naam. الإكرام. تمام. Karena يجب علينا أن ridhallahi. نكرم والديه.
نعم رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين. Masya Allah. Sadaqa kalamuk. Jamula kalamuk ya akhi. رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين. ولذلك لابد لنا من إكرام الوالدين والدينا. نعم. ذلك الأول إذا رأينا والدينا طبعا نحن نكرم أو نكرم، نحن نكرمهما، نحن نكرمهما بأي شيء يا طلاب، بأي شيء. طيب الثاني، ماذا ستفعل إذا رأيت التصادم؟ ما معنى تصادم؟ التصادم هو Kecelakaan, هو kecelakaan. صحيح. التصادم هو الذي يحدث في هذه الصورة. ماذا حدث في هذه الصورة؟ طبعا التصادم نقول في اللغة الإندونيسية berat Kecelakaan. kecelakaan. نعم، ماذا ستفعلون يا طلاب؟ نعم، في هذا الزمان كل شيء الذي يجعلنا معجبا فنصنع فيديو. يعني نفتح كاميرا ثم نفتح فيديو، نسجل فيديو، ويعني لا نهتم إلى المرضى، إلى من الذي أصاب التصادم. نعم، هذا الثاني. ثم الثالث، ماذا ستفعل إذا رأيت رئيس الجمهورية؟ من رئيس الجمهورية؟ Presiden ya? Ulama, Ya Ustaz, presiden. Presiden. Nah, ماذا ستفعل إذا رأيت رئيس الجمهورية؟ يا رئيس نصور، يا رئيس أنا أريد التصوير. Taswir. صور يصور من Eh, فوتو. sa- Naam. نعم، سوى ذلك ماذا ستفعل؟ Eh, Kalau minta Ustaz, طالب يطلب. ماذا ستطلب إلى الرئيس؟ eh, saat libur fulus mau. ستطلب الفلوس إلى الرئيس. Ah, هل أنت مسكين يا ya. أخي؟ الصلاة عليه. Ustaz ya. هل أنت فقير إلى الفلوس؟ Lah, anak ufakir MBGs makan siang gratis. أي يصلي. نعم، يعني اذهب مباشرة إلى مركز MBK. طيب، لكن عادة يا طلاب، حينما رأينا رئيس الجمهورية فنسجل أو نأخذ صورة مع هذا الرئيس. هذا واقع من وقائع التي توجد في بلدنا. كل شيء مسجل، كل شيء يسجل، حتى التصادم. يعني الإنسان حول التصادم ممكن هم لا يهتمون، لا يبلون، لا يبالي، لا يهتم إلى ماذا نقول يعني نعم، إلى يعني هم لا يهتمون إلى ضحايا. ضحايا جمع ضحية. ما معنى ضحايا؟ ضحايا جمع ضحية، korban ya. korban. نعم، الإنسان الذي حول التصادم لا يهتم بالضحايا، ولكنه يهتم بالتسجيل.
Masya Allah. هذا إشكال طلاب، هذا إشكال. كيف الإنسان الذي يحتاج إلى المساعدة، ولكن ولكن الإنسان حوله لا يهتم به. طيب. ثم المناظر الجميلة، ماذا ستفعل إذا رأيت المناظر الجميلة؟ طبعا أغلبنا نقول ما شاء الله، سبحان الله، واو. ماذا ستفعلون يعني؟ Manazirul Jamilah apa enggak? Pemandangan indah. صحيح، مناظر سنحفظ الله pemandangan jamilah cantik. ونصور. نصور Hah? نصور نسجل. نعم نعم، يعني كل شيء في هذا اليوم يسجل، حتى أنفا يعني حتى التصادم. طيب، المناظر الجميلة، ثم السيارة الفاخرة. ما معنى السيارة الفاخرة؟ موبيل بالميوة. يا موبيل ميوة. ماذا ستفعل إذا رأيت السيارة الفاخرة؟ Sa'ahmiluhu. Sa'ami ما شاء الله، أنت Sa'ahmiluha. قوي جدا يا أخي. كيف تحملها؟ Idza indi fulus Ustaz. Ashtari awalan. ها؟ سأراقب ذلك يا أستاذ. ستركب ذلك؟ طيب، مباشرة بدون الإذن، بدون الاستئذان؟ لكن أولا بالاستئذان. تمام تمام. السيارة الفاخرة، السؤال يعني لمن هذه السيارة؟ هل هذه السيارة لأبيك، لعائلتك، أم لغير عائلتك؟ Si Rais. لعائلة الأب طبعا ممكن يجوز، يعني آه، يعار أي يستعار يعني ممكن، ولكن لغير عائلتك أنا لا أعتقد، أنا لا أعتقد بذلك. تمام. السيارة الفاخرة، يا لمن قد اشترى سيارة، لمن قد اشترى سيارة مثلا، يا ممكن هذا شيء عادي، شيء معتدل، لأنه قد امتلك السيارة. ولكن لمن ليس له سيارة، أي لم يشتري سيارة جديدة أو سيارة لأول مرة، فطبعا ممكن هو يقول أنا أريد أن أمتلك السيارة مثل هذه السيارة، ثم يدعو الله أو نقرأ صلوات، يعني كما يوجد في يعني الوسائل الاجتماعية. Kita sholawatin dulu deh. Gitu. Nah, ya, sholawati dulu. Kemudian al-bait al-fakhir. Nah, ini bersama ya. Kalau tadi mobil, sekarang rumah. Al-mukhtalis awis sariq. Al-mukhtalis ini koruptor, sariq ini pencuri. Mada setaf'al? Idza ra'aitum al-mukhtalis awis sariq. Nah, Mukhtalis apa Ustaz? Ma manahu? koruptor. Oh. Oh, koruptor. المختار. Sa'aqibu ila ila nar. Satahrikuhu. Ya, Satahrikuhu billah. sa'aqut sa'aqtuluhu. Sataqtuluhu. Sa'adribuhu. Masya Allah ya akhi. La taqtul. يا أستاذ. Mungkin hadar apa? Darahnya halal mungkin Ustaz. Masya Marah tuh Ustaz. Allah. Masya Allah. Nah, ya Rusli. سأحسبه يا أستاذ. الشرطة. Sabian Nu'aim. Sa? سأحسبه في الشرطة.
تمام. أنت تحمله إلى شرطة أو يعني تشتكي إلى الشرطة يعني. هناك آه، مختلس أو يشارك في هذه الدائرة الشرطة. لا أستاذ. أنصح وأصلح أستاذ، هذا الأحسن إن شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. ثم نعم. مسلما لا يصلي، ماذا ستفعل إذا رأيت مسلما لا يصلي؟ آه س... س- لا بأس. بس. إن شاء الله إذا دخل المسجد فيه الهداية، فيها الهداية إليه. مسلما لا يصلي لا بأس، كما قال أخي حسبان. كيف الآخر؟ سأهدي إلى الصلاة يا سأدعوه. أستاذ. ما شاء الله. أذكره. تمام. ستذكره، س... ستؤتي نصيحة. نعم. سأدعوه بالحكمة أستاذ ما شاء وبالخير. الله. الحكمة والموعظة الحسنة. نعم. يا أحسن أحسن. ثم الكافر دخل إلى المسجد، ماذا ستفعل إذا رأيت الكافر؟ سأمنعه يا ها؟ أستاذ، سأمنعه ذلك، لماذا تمنع ذلك يا أخي؟ لأن الكافر لا يجوز دخول المسجد. مم. آه رأيي ليس كذلك أستاذ. ما رأيك؟ ما رأيك؟ هم ما يجب رأيك؟ أن يدخلوا إلى مسجid بل يجب عليكم أن يلبسون malabis muslimin atau muslimat. Maksudnya boleh masuk masjid tapi pakaiannya itu yang muslim gitu atau muslimat. طيب طيب. نعم، هذا يتعلق بالأحكام الفقهية. لابد لنا أن نفتح الأحكام الفقهية. ولكن عند رأيي، هذا رأيي يا طلاب، آه الأحسن، أحسن شيء قبل ما نحكم شيئا، يعني نحن لابد لنا من معرفة الأسباب. لماذا هذا الكافر دخل إلى المسجد؟ إنما نحن نمنعه مباشرة مع أنه يريد أن يدخل في الإسلام. كيف؟ Insya Allah, amin, barakallah, takbir, نعم. Allah Akbar. فلذلك لابد لنا من معرفة الأسباب. لا نحكم شيئا مباشرة إلا بمعرفة أسبابه. نعم. فممكن تسأل أولا هذا الكافر يعني، يا أخي، آه ماذا تفعل في هذا المسجد؟ ما شاء الله، أنا أتعجب في هذا المسجد، أنا أطمئن داخل المسجد. كيف هذا يعني؟ الكافر Yaju. الذي قد دخل في المسجد ويطمئن فيه، ماذا سنفعل؟ سأ- سأستأذنه يا أستاذ، هل ممكن سيدخل الإسلام؟ نعم. نعم، هذا إذا الذي فلذلك لابد لنا من معرفة أسبابه. تمام. Mungkin qabla an tadkhulul Islam, hum yuridun an yata'allam min Islam awalan. ذلك يجيء المسجد Nah, لأن يسأل ya, ya, شيئا يتعلق بالإسلام. nah, ya, hum yuridun an yasma'u ala nasiha atau khutbah minal ulama wa imam fi masjid. مم. تمام إن شاء الله. ثم على آخر الممثل المحبوب، الممثل المحبوب، Puasa. aktor favorit. Misalnya orang-orang tua, artis favoritnya siapa sih? Bapak-bapak. Apa Sa?
Aktor. artis ya. Al-mumassil al-mahbub. Mumasil apa Karena Ustaz? Mama Nahu? mumassil aktor, artis. إذا Aktor. رأيت الممثل المحبوب عفوا ما عندي ممثل محبوب ما عندي ممثل محبوب tidak punya ممثل محبوب لذلك Nah, لا ini لا أستطيع أن أجيب هذا السؤال Atau figur. Ya. Nah, ada yang ditanyakan atau tidak untuk halaman ini? Tidak ada ya. Untuk fiil-fiilnya, untuk bisa lihat di sini ada menuruti, menasihati, perbaiki, mengajak. Nah, Kalau Ustaz, muhtalis itu at-tasadum, at-tasadum. kenapa? Arti at-tasadum. Saling bertabrak. Artinya saling kalau bertabrakan. muhtalis Ustaz. Ah, mukhtalif. Muhtalis itu kan Oh, yang saya mukhtalis. tahu Ah, copet. Wahid. Iya. Ikhtalasa yakhtalisu. Ya, memang maknanya di kamus banyak ya. Oh. Nah, di Bisa orang yang ya, memang maknanya kan ada yang mencuri, merampas, mencopet. Maknanya memang ya sekitar itulah, sekitar itu. Oh. Kalau di hadis orang yang nyogok ya, korupsi di situ kan nyogok ya, itu kan rosi wal murtasi itu kan. Iya. Bahasa Arab dia kayak gitu banyak kosakatanya dan kalau di Indonesia kan maknanya ya membingungkan kadang-kadang. Kita kembalikan ke konteks kalimatnya aja teman-teman ya. Pencuri monggo, koruptor ya ya bisa. Kalau di pencopet, oke. Berikutnya, gelap. Mada sataf'alu idza wajad al-fulus salah satu malayin fi syari'. Apa yang kau lakukan ketika menemukan uang ke malayin judi di jalan? Mada sataf'al idza wajad fulus salah satu malayin fi syari'. Idza wajadtul fulus salah satu malayin fi syari'. Kelas Adrino ini. Sa'ahmiluhu. Sa'ukhbirul khabar. Masya Allah, anta rajulun salih ya akhi. Tukhbiru syurta, syurti, sayahmiluhu dhalika syurti. Wala yu'tika, wala yu'tika illa syukran jazilan. Naam, ada al-awwal, summa tsani kana waladuka la yuridu ta'allum fil madrasah. Anak antum nggak suka belajar, nggak pengen belajar di sekolah. Kana waladuka la yuridu ta'allum fil madrasah. Mada sataf'al? La anta satuhmiluhu, membiarkannya. La anta satuhmiluhu. Am hunaka malun khassah. Ifadullah, mada sataf'alun? Antum la ta'rifuna hadhil ijabah li'annakum lam tatazawwajuha ba'd. Falidhalik nakhtu ila su'alin tali. Mada sataf'alu idza ji'ta ilal madrasah muta'akhiran miraran? Apa yang kamu lakukan ketika ji'ta, kamu datang ilal madrasati ke sekolah, muta'akhiran miraran, sering terlambat. Ya. Nah, mada sataf'al? Ya. Sa'unsihuhu dan Ah? sa'unsihuhu. Sa'an sohuhu. Naam. Sa'ansahuhu. Nah, nasaha yansahu. Yani, idan anta tansahu nafsak. Alladhi ja'a mutaakhiran anta ya rusli. Laisa sahibak, laisa yani
طالبا آخر ولكن أنت بنفسك ماذا ستفعل إذا جئت إلى المدرسة متأخرا؟ س ماذا ماذا سأذهب إلى المعلم ثم سأقول أنا اغفر لي يا أستاذ gitu. لا هكذا يا أستاذ. تتأخر. يعني أنت ستطلب الاعتذار. قولوا نعم له نعم أستاذ ما شاء الله نعم أنت رجل شجاع طالب شجاع. شكرا أستاذ شكرا. إذا كنا متأخرا في المجيء إلى المدرسة ماذا سنفعل؟ طبعا الأول نحن لابد من معرفة يعني السبب Ah, لماذا نحن متأخر. لماذا أنا متأخر مرارا؟ ما سببه؟ هل بسبب استيقاظي أم بسبب المواصلات أم بسبب ماذا؟ إن شاء الله سنجد الإجابة. Sababi. Nah, berikutnya teman-teman pengen jawab langsung jawab aja. Ini kalau tanya bahasa Arabnya ya langsung tanya aja bahasa Arabnya apa ya Ustaz. Tahtaju as-sayyarah. Mada sataf'al idza tahtaju as-sayyarah. Kamu butuh mobil. Walakin al-fulusa lam yakfi li syira'iha. Tetapi uangnya belum cukup untuk membeli mobil tersebut. Mada sataf'al. Hal anta سأعمل satasbir? Sata'mal tamam. آه. Sata'mal hatta tastati'a an tajma' الفلوس الكافي لشراء السيارة. ما شاء الله نعم نعم. هل هناك إجابة أخرى؟ ممكن في هذا الزمان أنتم عرفتم الذهاب صح؟ الذهاب يرتقي ثمنه قليلا فقليلا يوما بعد يوم. يمكنكم أن تشتري ذهبا ثم تحفظه لمدة سنة أو سنتين سيرتقي ثمنه وبعد ذلك أنت أن ستحصل. يصبر. نعم أنت ستحصل الفلوس الأكثر بالنسبة إلى أول شرائك للذهب. في كلمة أخرى نقول الصبر. نحن نصبر حتى يجمع الفلوس الكافي لشرائه. طيب أنا أصبر ما شاء الله حتى أنت يكفي تصبر الفلوس. حتى يكفي الفلوس. حتى يكفي الفلوس. الآن Bismillah. السيارة رخيصة صح؟ هي قال رخيصة قالوا غالية. قال. نعم السيارة يعني مثل ماذا؟ Itu yang ada baknya itu. Itu kan juga sayarah. Pick up, pick up. Nah, pick up. Betul. Sayarah pick up. Nah, itu nurokis. Mungkin حول 30 حتى 50 صح؟ لا. يعني هذا يتعلق بمكان الشراء. يتعلق بمكان الشراء. هل عرفتم kacung motor في تيك توك؟ هذا قريب من Mas, بيتي يعني kacung motor يعني. في تيك توك لا هذا أستاذ. يعني مشهور اشتهر في تيك توك فايرال يعني في مدينة تلونغاغون. أما أنا ففي ترنغا ولكن نحن قريب ممكن نصف ساعة. بسم الله الرحمن الرحيم. ماذا ستفعل إذا أردت أن تكون غنيا بأسرع وقت؟
Masya Allah. Fayuwaqtin dengan Nah, waktu nahnu cepat. nadhabu ila kahin. Natlubul jin. Allah ya Hah? karim. La, la, la. Mamnu, mamnu. Haram. Mayumkin Ustaz, mayumkin an aku nuganian biasrai waktin. La yumkin. Nah, aklian la yumkin. Ya mayumkin. Nah, nah, Masya Allah. Qauluka Nah, yani Yumkin Ustaz, maqbul. fakat. Ya yumkin fakat, walakin jual narkoba. Adnun la yumkin yani aklian, ya. Aklian bitariqatin Qalilan faqata. tayyibah, halalan tayyiban la yumkin. Nah, Walakin nah, nah. ولكن ممكن هذا سيكون ممكنا إذا شاء الله إذا شاء الله أحدا أن يكون غنيا في أسرع وقت ممكن. طيب بالحقيقة هذا يرجع إلى تعريف أسرع وقت. كم يوما أو كم شهرا أسرع وقت هذا؟ هل أسرع وقت يوم واحد، يومين، أو أسبوع، شهر، أو سنة واحدة؟ يعني هذا يتعلق بتعريف أسرع وقت. Di waktin ba'id Ustaz. عين. Waktu lama Ustaz. وقت طويل. Waktin tawil. Ya, waktu panjang. Oh ya, nah, waktin tawil. وقت قصير ووقت طويل. Hmm. وقت waktu pendek. mu'annas atau mudakkar Ustaz? وقت مذكر. وقت مذكر. وقت مختوم بالتاء ولكنه تاء مفتوحة ليس تاء مربوطة. تاؤه أصلي. وقتا أصلي. نعم. Lau, آه lau, ya. na'lun, na'lun aidon Ustaz. Na'lun mu'annas. نعم. نعل كلمة مؤنثة. كلمة مؤنثة. ممكن يبدو لنا سؤال لماذا نعل نعل الذي معناه sandal, serandal, apa sih? Sandal ya. Itu muannas limada. Li'anna al-araba li'anna al-araba nassahu kal muannas. Jadi orang Arab memang menetapkan dia jadi muannas itu. Alasannya simpel itu aja. Misalnya yujad fil kalimat al-ard, as-sama, terus asyams, ar-rih, itu kan nggak ada tanda muannasnya tapi dia muannas. Ditetapkan oleh orang Arab. Kaifa na'rif? Labudda lana min ma'rifatiha min khilal al-qamus, min khilal al-qira'ah, kasrat al-qira'ah, min khilali ruju'iha, min khilali Munjid, domir allati munjid tarju'u Ustaz. ilaiha. Min munjid aidon. منجد نعم في أول المنجد موجود في يعني في مقدمته ستجد ذلك الشرح الكافي الذي يتعلق بهذا المؤنث. القاموس المنجد. نعم. ثم Syukran Ustaz. نعم عفوا ماذا ستفعل إذا تركتك حبيبتك؟ لكل إنسان حبيبة وحبيب. وماذا ستفعل إذا كان هذا الحبيب تارك؟ Saat ستطلب حبيبة جديدة؟ ما شاء الله. حبيبة جديدة، ثانية، ثالثة، رابعة. لأن المرأة ها؟ لأن يرجع. المرأة كثيرة. لأن المرأة كثيرة. صحيح. أنا أوافق. لماذا؟ لأن العدد من النساء مثلا في الفصل، يعني في فصل المدرسة أكثر.
وكذلك في الجامعة أكثر بالنسبة إلى الرجال. النساء أكثر من الرجال. ولكن المشكلة ولكن المشكلة يعني حتى في المجتمع حولي، الرجال هم يعني هناك كثير من الرجال الذين هم لم يتزوجوا، مع أن عدد النساء أكثر من الرجال. كيف هذا؟ هذا إشكال في مجتمع، إشكال عظيم. ولكنني لا أعرف في أماكن أخرى هل هناك هذه مشكلة. بسم الله الرحمن الرحيم. berikutnya رغبت عن المادة الدراسية المعينة ولكن تحتاج إليها أصلا. Kamu benci materi pembelajaran tertentu, tapi eh, kamu tuh membutuhkannya gitu. Apa yang akan kamu lakukan nanti? Ragibta, kan, itu maknanya benci. Kalau ragibta fi maknanya suka. Walakin tahtaju ilaiha aslan. Tapi aslinya kamu butuh. التعلم أستاذ، التعلم وجب علينا أن يتعلم، أن يتعلم. طيب طيب. يا التعلم الدراسة هذا واجب جدا. لا بأس به إذا كانت هذه المادة دراسية، آه ماذا نقول يعني مكروه عند أنفسكم. عندكم مكروه. مكروه itu dibenci. Ya, رغبتم عن هذه المادة ما في المشكلة ya. أنتم لا تزالون تتعلمون هذه المادة الدراسية مع أنها مكروهة عندكم. لا أستطيع النوم ليلا. كيف إذا أردتم أن تناموا ليلا ولكنكم لا تستطيعون النوم ليلا يعني ماذا ستفعل؟ كما قلت بالأمس اقرأ كتابا نائما ستنام في وقت سريع. ها؟ كيف؟ هل عندكم رأي آخر؟ لا. طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الآخر، هل أنت كل يوم أنت تتعلم مثلا في فصل حلقة عربي، أنت تدخل كل يوم ولكن لا تفهم بمادة الدراسة، ولكن أنت يعني لا تفهم، أنت تعلمت كل يوم ولكن لا تفهم، كيف؟ كذلك. ها؟ نعم يا أستاذ، أنا مثل ذلك، أنا أريد أن أبكي مثل ما يوجد في هذه الصورة. يا الله، تمام. Baik teman-teman, tadi يعني في الفصل ah وذنوك في الخارج. gimana? Yusuf? يمكن جسمي في الفصل وذهني في الخارج. Nah, arruhu yakhruju minal jism afna ad-dirasah. Arruhu yadhabu ila makan tarwih, yadhabu ila fulus, yadhabu ila al-amal, walakin al-jasad Ya, amam al-hasub, amam al-hatif, amam al-jawal lidirasah al-lugha al-arabiyyah. Masya Allah. Baik.
Jadi kalau gitu solusinya gimana ya? Ruhnya ditarik ya. Udunghu. Oke. Berikutnya di sini ada debat, ada al-jidal, al-jadal, al-mujadalah. eh ini nggak usah kita debatin teman-teman, yang nggak ada faedahnya debat. Kecuali kalau ini ya, apa namanya, apa sih namanya, bukan debat, tapi yang ilmiah ya lah. Tapi jangan debat lah istilahnya. أين الذي تفضل بين الزواج بالشخص الذي تخرج من الجامعة أو المعهد؟ أين تفضل؟ هل أنت تفضل من الجامعة أم تفضل من المعهد؟ من ماذا الجامعة تفضلون يا طلاب؟ ها؟ من الجامعة الجامعة. لماذا تفضل المرأة من الجامعة؟ بين الزواج أن المرأة الشخص تخرج من الجامعة آه، على علامة من أنها صالحة وماهرة في نعم. فنها. هل أنت متأكد يا أخي؟ هل أنت أيقنت بذلك أن المرأة التي تخرجت من الجامعة هي صالحة أصلا، صالحة طبعا؟ آه، دون الجامع يا أستاذ، ولكن سأختار أولا. ما شاء الله، أنت لديك ثقة النفس يا أخي حتى تستطيع أن تختار المرأة. إذا طيب. لم تكن جميلة وصالحة يا أستاذ لابد علي أن أردها. تمام تمام، ما شاء الله، إجابتك مضحكة يا رسلي. نعم، ذلك الأول يعني. بالحقيقة هذا مثال يا طلاب، هذا مثال. مثلا أين تفضل بين الشخص الذي تخرج من الجامعة أو المعهد ليكون زوجا أو زوجة؟ بالحقيقة أنا لا أفضل من أين هي، من أين هو، هل هي من الجامعة أم من المعهد. النقطة المهمة هي تناسب بمعيار زوجة. Misalkan kayak gitu. Jadi nggak harus ini. أنا أفضل الجامعة، أنا أفضل المعهد، أنا أفضلهما. أنا أريد أن أجمع الجامعة والمعهد في شخص واحد. نعم، تفضل تفضل. ثم أين الذي تفضل؟ Yang mana yang kamu utamakan? Baina an tuwasila dirasataka dakhil al-bilad, antara lanjutin studi di dalam negeri, atau kharijaha, atau di luar. Aina tufaddil baina dakhil al-bilad wa kharijaha li muwasalati dirasah. Fi UI atau fi Al-Azhar misalnya. Di apa? IPB, ITB atau fi Universitas Madinah. أفضل أن تواصل إلى خارج البلاد. Kharijil bilad. Ya, Fadilu an uwasila. Itu tuwasilanya kan untuk kamu ya. Kalau saya nanti jadinya tu. Tu-nya itu jadi A, U. أفضل Di أن Hamzah. أواصل. Nah, Ya. أفضل أن أواصل ده خارج dirasati. البلاد. Nah, dirasatnya خارج kharijil bilad. البلاد. Nah, berikutnya, aina alladhi tufaddil aina an tuftira fi nahari Ramadan atau tastamirra lisiyam ila al-maghrib, walakin lil-atfal yani. هذه القضية للأطفال ليس للجميع، للأطفال فحسب. أين تفضل بين إفطار الأطفال في النهار أم استمرارهم للصيام إلى المغرب؟ أين تفضل؟
Tahu artinya kan teman-teman ya? Ya, yang mana yang lebih diutamakan antara buka puasa di siang hari atau ngelanjutin puasa sampai maghrib untuk anak-anak? Oh iya. Fadlu baina Fadlu bainahum. Ya, yang mana? Fadlu baina al tuftirar fin nahar. أنت تفضل الإفطار في النهار للأطفال. طيب، Ya. أين الذي تفضل بين أن تدرس اللغة العربية في الدورة أو المعهد؟ أنت تريد أن تتعلم اللغة العربية ولكن أنت متردد بين الدورة والمعهد، أين ستختار؟ الدورة أو المعهد؟ هم؟ الدورة يا أستاذ. الدورة. نعم. أنا أريد في الدورة. هم. أنا نعم. أريد في الدورة لكن أنا أدخل في المعهد. في المعهد. نعم. غالبا كثيرا ما آه، يدرس الطلاب في المعهد كثيرا ما يدرس الطلاب في المعهد العلوم المتنوعة من العلوم الدينية، العلوم المتنوعة مثل الفقه، التفسير، والحديث، والتاريخ، واللغة، وما إلى ذلك. ولكن في الدورة نحن نتركز في مجال واحد، نحن نستطيع أن نتركز في دراسة اللغة العربية، لا نفكر شيئا آخر إلا اللغة. فلذلك نعم، أنا أيضا يعني أفضل الدورة بالنسبة إلى المعهد، يعني لمعرفتي أو لدراسة اللغة. ولكن يا طلاب، المعهد هذا يكمل الدراسة في الدورة، لا تنتهي الدراسة في الدورة. الدراسة في الدورة هذا يعني البداية، هذا باب من أبواب اللغة. فلذلك لابد لنا من إكمال الدروس في المعهد. اللغة يعني البداية، هي آلة لمعرفة علوم الدين. فلذلك أين تفضل بينهما؟ أنا لا أفضل بينهما، أنا أريد أن أدرس في الدورة وكذلك في المعهد. يعني أنتم ini غالبا ya أنتم لا تعرفون العلوم الدقيقة التفصيلية في الدورة، ولكن ستعرفون ذلك في المعهد. Jadi kalau secara detailnya itu ya di ma'had. Jadi kalau secara umum masih awal-awal itu ya daurah. Pada dasarnya bagus. Daurah itu kan ngejar cepatnya ya. Ngejar kesempurnaannya di ma'had. Teman. Nomor 5. Aina alladhi tufaddilu baina an taqdiya ayyama 'utlatika fil jibal aw fi syati'il bahr? Aina tufaddil bainal jibal wa syati'il bahr? Gunung atau pantai? Ma ra'yikum? Syatil Bahar. Ha? Syati'il bahr? Fil هل يوجد jibal, fil jibal. أو في الجبال؟ هل يوجد جبل في مدينتك يا حسبة؟ يا بقى حسبة؟ Al-Jibal Santigi, Santigi wa Tinombala. ما شاء الله. هل عرفت كم كم ارتفاعه؟ 1 kilometer. 1 kilometer. Ya, 1 kilometer min al-bahr. من البحر. هل Permukaan. ذهبت إلى قمته؟ إلى قمته؟ يعني قيمة إلى قيمته يعني puncak ya. هل ذهبت إلى قمته؟ صعدت هذا الجبل؟ الجبل الذي ذكرت آنفا.
Hal su'atta dhalikal jabal? Lama. Belum. Lama. Udah pernah muncak apa belum gunung itu? Sudah, sering, miraran. Ini nggak paham ya. So'ada yas'udu itu naik. Muncak. Naik, Ya, so'ada yas'udu. ada, ya sorry. Naik. Manilladhi fi madinatihi al-jabal wa syati al-bahr. Yani kilahuma mawjud fi madinatihi. Man minkum ya tulab. Rahat idhab ila madinati. Idhab ila madinati. Fi madinati hunaka al-kathir minal amakin tarwih. Minal amakin tarwihiyah. Syati al-bahr. Jibal. Wal-kahf. Wal-kahfi. Al-kahfu al-atwalu fi Asia Tenggara. Ini yujad fi madinati. وكذلك الشلال. شلال موجود أيضا. هل عرفتم شلال؟ air terjun. شلال. وكذلك الغابة. الغابة أيضا موجود. هناك الكثير من الأماكن الترويحية في مدينتي. ثم أين الذي تفضل بين ما أمرك والدك بأمر ومربك بأمر آخر لا يمكن الجمع بينهما. أين تفضل بين الوالد والمربي أي والأستاذ. كلاهما يأمرك لأمر ما ولكن أنتم لا يمكنكم أن تجمعوا بينهما. أين ستختار؟ من ستختاره؟ الوالد أم المربي؟ عندنا إجابة Ustaz. Ya udah kita lanjut ya, kita habisin materinya. Kemudian di sini aina alladhi tufaddilu baina an taskuna fil qarya awil madinah. Nah, ini mudah nih. Pilih kota apa desa. Aina tufaddil bainahum. Uridu an askunu fil qaryah. Aina antal an ya Pak Husba? Fil qarya awil madinah? Fil qaryah. Fil qarya, alhamdulillah. Yang lain di mana? Ikut aja Karena ya. fi Korea Fil qarya aidan. Nah, fil qarya hadi أو الهواء هديء ودرجة الحرارة معتدلة ليس كما هو في المدينة. ما شاء الله. نعم. المدينة يوجد كثير من المجالات العملية من المجالات العملية ولكن نحن لابد من يعني من تفكيري من افتكاري الأمن وكذلك الهواء درجة الحرارة وما إلى ذلك. ثم أين الذي تفضل بين أن تتسوق في مركز التسوق أو السوق التقليدي؟ مركز السوق مركز التسوق أم سوق التقليدي. Pasar modern atau pasar tradisional. Markas tasawuf maksudnya pusat perbelanjaan itu ya kayak apa? mall. Mall ya. Si mall ada sering mallnya. So, fi makadis sauk tradisional suqit taklidi. Nah, di markas tasawuf awis suq taklidi.
Markas itu kan pusat, tasawuf itu perbelanjaan. Sub pasar Iya, iya. at-taqlidi tradisional. Oh iya. Fasilu an tasak tasak fi sok taklidi, Ustaz. Taklidi. Nah, Naam. usuk taklidi arkhas. Nah, jadi asaman arkhas. بالنسبة إلى مركز التصوف يعني غالبا ما. مع الآخر أين الذي تفضل بين أن تتزوج بزوجة واحدة أو تعدد الزوجات؟ Masya Allah. Suruh menulis ini. Satu aja belum kok disuruh milih ya. أين تفضل؟ طبعا زوجة واحدة حينما نجلس أمام الزوجة. حينما نحن نجلس Eh, أمام الزوجة فنقول نعم نحن نتزوج بزوجة واحدة فحسب، ولكن حين نحن في ورائها ماذا سنقول؟ naam. بالزوجات كثير. Katsir yajibu alaina an ta'mal adilan. Ayo. Ya, San. Nah, berikutnya La di ya sini ada la beberapa, la ya, gimana Pak Zwa? Bapak Eri ya? Gimana, gimana? la astati wa ma indi fulus katsir la indi zawjah katsir. الزوجة الكثيرة تحتاج إلى الفلوس الكثير، Naam. أليس كذلك؟ Hadhi musibah kabirah. Terus. Oh, tamam. Oke, berikutnya tonton di sini ada kata muwafiq, la uwafiq, setuju tidak setuju, dan ada ra'yun, hal, ijabah, ta'liq, khulasah, ra'a yara, a'ta yu'ti, sala yas'alu, ajaba yujibu, ya'tarada, ya'taridu, sada yazidu, barhana yubarhinu. Akan dipakai sendiri ya. Nah, misalkan antum ya, kalau misalkan HP-nya itu antum Arab kan itu di YouTube itu muncul ini istilah ini, alik. Alik ini maknanya komentar. Oke. Latihan presentasi dan ceramah. Untuk materi terakhir ini saya kasih inilah apa namanya tugas buat antum ya. Ya terserah antum ngerjain apa enggak. Terserah antum ngerjain apa enggak. Tugasnya apa ya ini antum presentasikan atau ceramahkan ini perkara-perkara yang ada di sini satu aja. Yang pertama ada fadlul lughatil arabiyyah ala sairi lughat. Keutamaan bahasa Arab di atas seluruh bahasa. Kemudian ada dus sholawatil maktubah jamaatan. Keutamaan sholat wajib. Kemudian ada hasul Islam ala talabil ilmi. Islam, dorongan Islam, anjuran Islam terhadap menuntut ilmu. Lalu ada ahamiyatul lughah fi hayatil insan. Urgensi bahasa di dalam kehidupan manusia. Babu taqaddumi tsaqafatil gharbiyah wa ta'akhurul muslimin. Sebab-sebab majunya teknologi barat, kebudayaan barat itu maksudnya teknologi di situ. Dan mundurnya orang-orang Islam. Lalu daurus syabab fil mujtama'il islami. Peran pemuda dalam masyarakat Islam. Daurul walidain linama'il walad. Dua orang tua terhadap tumbuhnya anak. Kaifa nakunu, manakunu ya. Karena kunu aban mahbuban au uman mahbubah. Gimana cara kita itu jadi ayah yang dicintai dan ibu yang dicintai. Daurut teknologiya fi nahdil ummah. Peran teknologi di dalam kebangkitan ummah. Pakai video, kalau bisa silahkan foto. Ya, kan pakai video. Pengumpulannya terserah antum. Nanti insya Allah ya saya koreksi. Ini kan buat latihan antumnya. Baik, alhamdulillah dengan ini telah kita melakukan
sudah selesai. Dan insya Allah untuk level 2 dimulai besok Senin atau Senin depan kalau nggak salah ya, kayak gitu biasanya. Dan bukan berarti nanti yang ngajar saya juga tidak tahu. Nah, tidak mesti juga jadwalnya, dan mengajarnya kan juga banyak loh. Jadi kita belum bisa mesti. Tapi ala kulli hal, antum harus tetap terus belajar. Jangan berhenti di materi ini. Wah, ini masih apa ini? Ilmunya anak Basic. PAUD. Ini masih PAUD. Nah, nanti naik TK, SD, SMP, SMA, naik sampai ke Sidratul Muntaha. Amin. Oh, Amin. Semua Gusti nadkhulul Allah ya. jannah ya. Kenapa? Sidratul muntaha wa ilal jannah ya. Amin, amin. Semangat teman-teman, jangan pernah berhenti belajar. Tarif. Mungkin ada yang mau Yang disampaikan. yang level 2 itu muhadasah juga, Sa? Muhadasah lanjutan gitu ya, Sa? Nahu ya, Oh, nahu. nahu sorof. Ya, Hmm. bukan muhadasahnya lagi. Muhadasahnya ini udah habis nih. Buat teman-teman yang pengen belajar muhadasah lagi ya diulangi lagi aja sama guru yang lain, atau ambil kelas privat, bahkan atau belajar sendiri, banyak cara. Ya. Muhadasah itu Berarti harus intens tingginya. Ya, gimana? berarti mulai kelas Hmm. mulai yang kelas 2-nya hari kapan? Biasanya setiap hari Senin ya. Biasanya nggak tahu besok Senin ini atau Senin depan. Nanti antum bisa konfirmasi ke adminnya langsung. Oke, seperti itu. Baik, terima kasih banyak teman-teman semuanya. Alhamdulillah kita berdoa kepada Allah semoga apa yang kita pelajari minal awal hatta hadis sa'ah benar-benar menjadi amal soleh, dicatat sebagai amal yang soleh lillahi ta'ala, bukan karena hal yang lain. Dan juga semoga bermanfaat untuk pribadi kita masing-masing, untuk keluarga kita, untuk orang-orang di sekitar kita. Lebih lagi eh, bermanfaat tidak hanya di dunia, tapi juga di akhirat. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Amin. Dan saya yakin hunaka al-katsir minan naqais. Ya, banyak kekurangan pasti. Lidzalika ana astaghfirukum jami'an, asta'dzirukum jami'an, atlubu ma'dziratan minkum. Em, ana a'taqid hunaka al-katsir minan naqais min al-akhta' fil kalam, fil af'al, fil suluk, wa ma ila dzalik allati tata'allaqu bi hadha ta'lim. Maka dari itu semoga teman-teman bisa memaklumi dan melakukan gitu ya. Dan kalau ada kekurangan dalam penyampaian eh, materinya, salah-salahnya, kan ada rekamannya ya. Nanti antum bisa perbaiki sendiri. Saya yakin antum apa namanya sudah punya basic yang cukup untuk bisa memperbaikinya. Baik, sebelum kita akhiri, mungkin ada satu dua patah kata dari kalian. Eh, Baik, Ustadz. Mungkin saya dulu nanti akan itu yang lain. Assalamualaikum